Ni'n symud ymlaen nawr at y sesiwn nesaf ar ola cyn cynno, a dwi'n mynd i wahodd Dr Simon Brooks sy'n athro cyswllt yn yr Ysgol Reolaeth Cyfadran Dynieithau a'r Gwyddorau Cymdeithasol yn Prifysgol Abertawe. Mae Simon yn mynd i drafod gyda ni heddi effaith Covid-19 ag Ail Gartrefi, a mae hynny yn sgil i gyhoeddi i adroddiad yr wythnos diwethaf ar y testun penodol hwn o Ail Gartrefi yng Nghymru. Fe ofynnwyd fe ath Simon ati i lunio'r adroddiad yma yn sgil derbyn grant gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a wedi cydweithio ni yn Academi Hywel Teifi. Ac mi ofynnwyd iddo fe hefyd gan Eluned Morgan i fwrw iddi edrych ar faes ychydig yn ehangach na beth oedd yr sgôp gwreiddiol. Ac felly mae'n adroddiad hynod ddifyr, yn llawn argymhellion, a dwi'n gwybod bydd Simon yn harwen ni'n deheig iawn trwy'r argymhellion yna prawn ma. Felly, Simon, drosodd ato ti a diolch i ti. Diolch yn iawn, Gwenno. Hyfryd cael dod i'r cynhadledd yma, sy'n cynhadledd bwysig iawn a deud y gwir. I rhai sydd wedi ddynglwad i yn gwneud cyflwyniad tebyg i Lywodraeth Cymru cyn y penwythnos, fydd yna ddim ormod o wahaniaeth rhwng y cyflwyniad yma a cyflwyniad hwnnw, heblaw am y fantais y bydd y cyflwyniad yma yn fyrrach, a na fyddai ddim yn defnyddio PowerPoint. Felly, ddim yn gweld yn chwith os da chi'n penderfynu rhoi checell ymlaen y diflannu, achos yr un peth da chi'n mynd i gael. Ond os gai gychwyn y drafodaeth heddiw, jyst trwy diolch i'r Coleg Cymraeg ac i Academi Hywel Teifi am eu cefnogaeth, ac hefyd i Lywodraeth Cymru am eu cefnogaeth wrth wneud y gwaith ymchwil yma. Mae'r adroddiad nes i ar gyfer y Llywodraeth yn y maes tai ha yn edrych yn benodol felly o ail gartrefi ar gyfer defnydd personol, ond mae hefyd yn rhyw led gyffwrdd hefo maes ail gartrefi masnachol, ond yn beneddoll dwi wedi gadw hynny i adroddiad campus diweddar Cyngor Gwynedd yn y maes a gyhoeddwyd cyn y Nadolig Rhagfyr llynedd, ond dwi wedi ystyried yr adroddiad yna wrth ddod i fy argymhellion yna. Cyd-destun heddiw ar gyfer ail gartrefi yng Nghymru. Beth yw sefyllfa o ran ail gartrefi yng Nghymru? Yn fy adroddiad, dwi'n dadlau mai broblem ranbarthol yn hytrach na chenedlaethol yw'r sefyllfa o ran ail gartrefi yng Nghymru. Mae oddeutu 24 y filoedd o ail gartrefi a gellid codi treth gyngor, premiwm y treth cyngor arnynt yng Nghymru. Ond mae dosbarthiad yn hynod yn wastad. Mae gennych chi bron o bod 5,000, 4,900 yng Ngwynedd, o wedyn da chi'n dod lawr i rai o cynghorau yn y de, yng nghymoedd y de, a dos gennych chi yno ond ychydig gannoedd a deud y gwir yn rhai o cynghorau sir yna. Felly mi welwch chi fod y batrwm yn hynod yn wastad ar lefel genedlaethol, ond mae hefyd, a dyma pwynt hanfodol dwi'n meddwl, mae hefyd yn anwastad iawn ar lefel leol, hynny yw o fi mewn i siroedd penodol. So os da ni'n cymryd golwg enghraifft ar y sefyllfa yng Ngwynedd ac yn edrych ar ba ganran o maes tai sydd hefo gael a trefi yn rhan ohonyn nhw. Wel, mae gennych chi gymunedau fel Abersoch, da chi gyd i clywed y ffigwr, rhyw 20% o gartrefi yn Abersoch yn ail gartrefi, ond os da chi'n mynd i Fangor, mae'n llai nag 1%, a Chynarfon a deud y gwir, ein treg Gymreicia sydd a waelod yr ysgol o ran ail gartrefi yng Ngwynedd, dim 0.5%, dim ond 1 ym mhob 200 o gartrefi yng Nghaernarfon sydd yn ail gartrefi. Felly, yn fy adroddiad i, dwi'n cychwyn wrth ddadlau, neu gofyn y cwestiwn yma, dyma cwestiwn, os ydy hi'n wir mae broblem rhanbarthol a lleol yw broblem ail gartrefi, ond yn synhwyrol fydda ceisio cael atebion polisi cyhoeddus ar y gwastad rhanbarthol y lleol. Ac mae fy argymhelliad cyntaf i Lywodraeth Cymru yn adlewyrchu hynny. Dwi'n argymell wrth Lywodraeth Cymru a dylid gosod rhamwaith genedlaethol ar gyfer ail gartrefi, ond wrth ganiatáu
amrywiadau rhanbarthol a lleol o fi mewn i'r fframwaith yna. Wedyn, dwi'n gofyn beth da ni'n ceisio wneud hefo ail gartrefi. Ac yma dwi yn dod i ddadl dwi'n meddwl sy'n bwysig ei lleisio, yn enwedig mewn cynhadledd fel hon yng ngwydd Caredigion y Gymraeg. Yn fy marn i, dydyn ni ddim yn ceisio cael gwared hefo ail gartrefi. Mae'n holl bwysig i fi allu. Y rheswm am hynny o safbwynt y Gymraeg ydy natur y cymunedau lle mae ail gartrefi yn gyffredin. Mae cymunedau Glan Môr, Llyn y Ceirionydd, dwi'n byw yn un ohonyn nhw, lle mae ail gartrefi yn gyffredin. Yn gymunedau lle mae yna llawer iawn o fewnfudo at fibenion, ymddeol neu symud i mewn ac yn y blaen. Felly, pe bai chi'n cael gwared hefo'ch ail gartrefi i gyd yn y cymunedau hynny, fyddwch chi ddim yn creu sefyllfa lle mae tai yma o angenrhydrwydd yn mynd i bobl leol. Mae tai yma'n gostus beth bynnag, da chi'n gwybod, maen nhw'n costio 300-400 o finnau yn aml iawn. Beth fydde yn fwyaf tebygol o ddigwydd, tasach chi'n cael gwared hefo'r farchnad yn gyfan gwbl, ydy y byddwch chi'n annog mewn lyddiad eitha sylweddol, a deud y gwir, o breswylwyr barhaol o rannau eraill o deyrnas gyfunol i le fel cefn Gwlad Gwynedd. Be dwi'n ei ddweud ydy, pe bai chi'n cael gwared hefo ail gartrefi yn gyfan gwbl, siŵr o fod byddwch chi'n fwy tebyg o Saesnigo y cymunedau hynny yn hytrach neu Cymreigio nhw. Felly mae hyn yn ei gwahaniaeth o ran polisi cyhoeddus. Be dwi'n dadlau drosto fo yn y adroddiad ydy ceisio cael sefydlogrwydd yn y maes ail gartrefi. Da ni ddim eisiau cael mwy ohonyn nhw. Neu, o safbwynt cyfiawnder cymdeithasol, da ni eisiau lleihau ei niferoedd, ond mewn ffordd sydd wedi cael ei rheoli yn ar y deg mewn modd cyfrifol. Da chi ddim eisiau colapsio farchnad, da chi eisiau gwneud i mewn ffordd ar y deg, a felly dyna fe ar ail argymhelliad i Llywodraeth, dylen ni fod yn osod nod o ran niferoedd mewn polisi gyhoeddus, a nod yna ydy bod ni'n ceisio sefydlogrwydd yn ei niferoedd neu ostyngiad grafol dros nifer o flynyddoedd. Yn sgil hynny, dwi'n dod i'r argymhelliad mwyaf technegol yn yr adroddiad. Wel, sut ydych chi'n gwneud hynny? Wel, yn amlwg mae rhaid i chi monitro nhw wedyn, i gael gweld lle mae'ch ail gartrefi chi. Mae'n syfrdanol a deud y gwir, cyn lle da ni'n wybod am ail gartrefi. Da ni wedi gweld hyn hefo system trethiannol, da chi'n gwybod, lle mae pobl yn flipian rhwng fwy system treth. Dim yn holl eglur beth sy'n ail gartre a beth sydd ddim. Felly, mae'n bwysig bod ni'n yn diffinio'n well beth sy'n ail gartre. Ac yma, dwi'n cytuno hefo argymhelliad yn eithpwyd gan Gyngor Gwynedd yn ei hydroddiad diweddar. Dwi'n credu y bysa hi'n fanteisiol pe bawn ni'n cyflwyno cynllun trwyddedi gorfodol a gyfer cartrefi gwyliau masnachol. Hynny yw llety gwyliau i bob pwrpas. Dau fath o ail gartrefi sydd gennych chi. Ail gartrefi ar gyfer dibenion preifat, lle ydych chi'n mynd hefo'ch teulu, ac ail gartrefi, ydych chi'n gosod nhw allan i bobl sy'n dod o'r gwyliau. Os da ni'n trwyddedi yr ail gategori, yna, by default, ydych chi'n cael gwybod beth yw pwy sydd yn y categori gyntaf. Dwi'n derbyn y fadl yna, a bysa hynny'n hwylus iawn. Nawr te, da ni'n dod at Covid a Brexit. Felly, os yna pwynt y gynhadledd yma heddiw, dyma craidd fy nadlu. Y nod polisi cyhoeddus yw ceisio sefydlogrwydd a niferoedd ail gartrefi neu ostyngiad graddol. Ond dyw hyn ddim yn golygu cadw'r status quo. Taswn ni'n cadw status quo, a hyn byddwn ni'n ei weld, dwi'n ei ofni, ydy cynnydd aruthrol y maes ail gartrefi, a mae hynny am ddau reswm. A naill yn ymwneud hefo Brexit, a llall yn ymwneud hefo Covid. Nw'n ni edrych a Brexit yn gyntaf yn sydyn iawn. Nawr, beth mae Brexit wedi ei wneud, of course, ydy wedi gwneud hi'n anodd iawn i fynd i'r cyfandir. A mae yna farchnad anfath o ail gartrefi ar y cyfandir, a dwi'n ofni y bydd y farchnad yno yn ail-leoli i gefn Gwlad Gwledydd Prydain gan gynnwys Cymru.
So mi fydd twf naturiol o ran y fachnad yng Nghymru, oherwydd bod y fachnad yn symud. Mae fachnad yn cael ei mewnforio, os liciwch chi, o tu allan. A ben hynny, gan bod ni wedi cwbl mewn adran dynieithr yma, mae fath beth yn y byd mae a theori ddiwylliannol, ac mae theori ddiwylliannol yn dweud wrthyn ni bod pobl yn aml iawn yn licio rhamantu rhywle arall. A dwi'n meddwl y bydd y Saeson, os dyn nhw ddim yn gallu mynd i'r cyfandir i wneud hynny yn gwneud hynny yng Nghymru. Mae Cymru yn gyfarwydd iawn iddyn nhw, ond mae eto ychydig bach yn exotic. Mae lle da iawn i gael ail gartre. Felly mae Brexit yn mynd i cael effaith. Ond Covid, pa wahaniaeth geith Covid? Wel, mae Covid dwi'n meddwl yn mynd i cael dau wahaniaeth. Un ydy gwahaniaeth tymor byr. Mi welson ni hynny llynedd. A mi welon ni eto haf yma, mae'n siŵr. Ond mae hefyd yn mynd i newid patrymgwaith pobl o rannu cyflogaeth. Beth mae Covid yn ei wneud ydy meddwl bod chi'n gallu gweithio hyn a hyn o wythnos adre. Dwi'n meddwl byddwn ni'n symud i batrwm lle ydych chi'n treulio gweddill eich oes chi mewn pentre yng nghefn gwlad Sir Gyfyrddin neu cefn gwlad Gwynedd fel taswn ni wedi mynd nôl 200 neu 300 o flynyddoedd cyn y chwyldro diwydiannol. Dwi'n meddwl bydd hynny'n digwydd. Ond beth fydd yn digwydd yw, bydd pobl yn gallu gweithio adre y dydd Llun. Byddai'n dweud oedd penaethiad yn Prifysgol, dwi'n eisiau daleithio dydd Llun. Wi eisiau bod adre, so dwi'n mynd i fod adre. Mae pawb yn gwneud hyn, da chi'n troi y penwthnos wedyn y penwthnos hir yn dach. Mae pobl yma'n Ceinion, Lerpwl, Llundain yn gallu gwneud hyn. Mae hynny yn mynd i arwain at gynnydd aruthrol mewn ail gartrefi. Aruthrol. So beth da ni'n mynd i wneud? Y nod polisi cyhoeddus ydy sefydlogrwydd, iawn? Sut i gyrraedd hynny? Rhaid cymryd camau mwy radical nag y byddwn ni wedi eu cymryd fel arall. A dyna ydy fy argymhelliad wedyn i Lywodraeth Cymru, i hynny fod yn nghanol y drafodaeth polisi cyhoeddus. Sut da ni'n gwneud hynny? Wel, dwi'n mynd i rhuthro trwy'r adran yma, oherwydd dwi wastad yn hwyr ac yn mynd dros ben amser yn y cyflwyniadau yma. Ond yn ddras, yn y maes yma, lle mae'n ysgwennu academaidd wedi bod yn digwydd ers denglan efo hugian, dos na ddim silver bullets. Felly, mae rhaid i chi gweithio mewn dau maes cynllunio a maes trethiannol. O ran polisi trethiannol, o'n i yn falch iawn, mi gyhoeddus i'r droddiad di Mawrth yn argymell dylse cynghorau Sir godi premiwm ail gartrefi 100%, ac erbyn dydd Iau, o'n i'n clywed Catrin Weitred o Cabinet Cyngor Gwynedd yn crybwyll yn y droddiad ac yn dweud y dylse hyn ddigwydd. Felly dwi yn llongyfarch Cyngor Gwynedd ar ei cam. Mae hyn yn bwysig iawn. Y rheswm ydy hyn, mewn polisi gyhoeddus, cyn bod chi'n gwneud pethau newydd tadleuol, fatha troi y holl gyfundrefn gynllunio ar ei then, mae rhaid i chi defnyddio arfer polisi gyhoeddus sy gyda chi. Felly, dwi'n dadlau bod rhaid i cynghorydd Sir lle mae hyn yn broblem, gwneud beth mae Gwynedd wedi gwneud. Dwi'n croesawu beth mae Gwynedd wedi ei wneud. A mae'n cyfrifoldeb clir nawr a y Llywodraeth i ymateb i hynny trwy fynd i'r afael a rhai o fideo Gwynedd o ran pobl yn flipian rhwng system trethu. Da chi'n gwybod o talu treth cyngor i talu treth busnes. Mae yna wahanol ffyrdd o wneud hynny technegol. Dwi'n argymell un, a i ddim ar ôl hynny, os oes gennych chi ddiddordeb yn y drafodaeth, gallech chi gael golwg ar y droddiadu. Treth trafodiadau tir wedyn, dwi'n gwneud argymhelliad y fyna, a dwi'n argymell yn y bôn bod ni'n codi'r treth yma ond ar lefel leol. Okay? Mae treth trafodiadau tir, y gyfradd uwch sydd yn cyfro ail gartrefi, hefyd yn cynnwys nifer o sectorau eraill megis y tai sydd yn cael eu rhentu allan. Pethau mewn gwirionedd, da chi eisiau cadw. A felly, oherwydd bod gennych chi broblem yn Nefyn, neu yn Both y Ges, neu Lambedrog, dim yn iawn i chi godi y treth yma yn Chorfaen, lle y llynedd oedd yna 7 ail gartre wedi cael eu cyfrestru, da chi'n gwybod. So dwi'n dadlau a dylsyn ni codi treth trafodiadau tir yn lleol, yn unig, naill ai trwy fod cynghorydd Sir yn cael hawldir proiedig i godi
gyfradd ychwanegol y hir at 400, neu dwi'n awgrymu, gallai fod yn y bydd bod Llywodraeth Cymru yn neud hyn yn ganolog, maen nhw'n gosod mewncnodau gwrthrychol, cenedlaethol, ar gyfer cymunedau, lle mae'n y problem ffoddiadwyedd ochr yn ochr hefo problem o ran ail gartrefi. A da chi'n gwneud hynny, mae'n y gynsail i hyn mewn polisi gyhoeddus. Mi nath Gordon Brown wneud hyn yn 2001. Mi nath amrywio stamp duty rhwng gwahanol wardiau llywodraeth leol. Nid y gyfer y problem ail gartrefi, ond yr un ydy'r egwyddor. Dwi'n argymell hynny i'r llywodraeth. Wedyn, diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac Academi Hywel Teifi, mi ges i'r anfon yn St Ives, o'n i'n hynod falch o gael y cyfle yna, ymwelwch efo St Ives, os mae'n lle bendigedig, mae'n debyg iawn i Bwthmadog y deud y gwir, ond nes i cymharu polisi enwog St Ives a cael gwared hefo ail gartrefi ym mis Tai Newydd, a polisi sydd yn cyngor Gwynedd y Môn o'r enw Tai Machno Lleol. A penderfynais i, mae polisi Gwynedd y Môn ydy'r polisi gorau. Felly, dwi'n argymell yn fy adroddiad i a dylse Gwynedd y Môn ymestyn y polisi yma. Polisi yw hi sy'n sicrhau os oes yna tŷ newydd yn cael ei godi, bod rhaid i hynny fynd i bechennog efo cysylltiad y lleol, a dwi ddim yn cael bod yn ail gartre chwaith. Dwi'n ama fod Cynghorau Gwynedd y Môn wedi ceisio cael y polisi yma heibio arolygydd ac ofyn cyflwyno pethau am y tro cyntaf. Trach bach yn ofnus efallai y bydd arolygydd yn lluchio cwbl allan hefo'i gilydd, a wedyn o bosib bod nhw wedi cynnwys llai o gymunedau nag y gellid fod wedi ei cynnwys. Dim beirniadaeth ydy hynna, Cyngor Gwynedd y Môn, dwi'n fan mawr o adran gynllunio Gwynedd y deud y gwir, ond mae angen iddyn nhw falle, a maen nhw'n adolygu eu cynllun datblygu lenni digwydd bod yma. Dwi'n argymell beth bynnag, penderfyniad nhw o rheswm. Dwi'n argymell y dylsyn nhw ail edrych o hynny ac ymestyn y peth. Wedyn, da ni'n dod i dirwyn y trafodaeth i ben yn Aberdeg, edrych y polisi cynllunio tu fewn i'r stocdau bresennol. Dau faes. Un ydy, dylsych chi fod angen cael caniatad cynllunio wrth symud o dianedd i trosi hwnnw yn llety gwyliau masnachol. Dylsach, dwi'n ei ddweud. Cyngor Gwynedd yn argymell yn ei hunan yn ei hydroddiad, dwi'n cytuno, mae'n y gynsail y gyfer hyn. Y cynsail ydy cyflwyno dosbarth cynllunio newydd yn maes tai amlddefiannaeth. Newid y gyflwynwyd y 2016, yr unig gwyddor ydy o, da chi'n cymryd eiddo allan o'r gymuned ac yn ei droi hi at ribenion masnachol. Wedyn dwi'n troi at argymhelliad ola yn y maes ail gartrefi. Y busnes yma a bylid gael caniatad cynllunio cyn troi tianedd prif bryswylfa yn ail gartre. Mae academyddion yn cysau hyn, yn benefoll am ei bod nhw'n geidwadol ac yn betrus a brydiau dwi'n meddwl. Ond maen nhw'n dadlau bod hyn yn codi bob math o problemau o ran hawliau dynol, a dwi ddim yn cytuno hefyd nhw, dwi'n esbonio pam yn fy adroddiad. Ond maen nhw hefyd yn codi y posibiliad, dwi yn derbyn hyn, a bydd y cyflwyno mesur y fath yn creu dwy fachnadau yn rhai o'n cymunedau ni. Hynny ydy, a pentre dwi'n byw yn efo Both y Gest, byddwch chi'n cael rhannwch machnadau ni oedd y gyfer prif breswylfeydd a rhai y gyfer ail gartrefi. Bydden nhw'n gwahanu yn ei gwerth bys y gwerth y ail gartrefi yn codi y prif breswylfeydd yn afos ni hunfan dwi'n ama. Ydych chi eisiau cael polisi gyhoeddus o creu dwy fachnadau yn ein broedd Cymraeg ni? Mae hyn yn gwestiwn athronyddol i'w ystyried o fwys. Byddwch chi'n colli rhai tai am byth o'ch cyflenwad tai chi yn lleol, ar y llaw arall byddwch chi'n sicrhau bod pobl leol yn cael mynediad i ran o stocdau bresennol o leia. Dwi'n argymell nad ydyn ni ddim yn gwneud hyn o lefel genedlaethol. Mae yna ormod o issues. Mae yna ormod o bethau sy'n gallu mynd o'i chwith, ormod o known unknowns fel dwedodd aelod o Lywodraeth America unwaith. Ond dwi yn awgrymu efallai bod Llywodraeth Cymru yn ystyried treial yn y maes yma mewn cymuned a bod ni'n gweld os ydy rhai o'r gofidiau academaidd yma am hyn yn wir a'i heiddio, achos dyn ni erioed wedi profi hyn yn empeiraidd, ynte mewn gwirionedd bod y bobl yma yn mynd o flaen Gofid. A wedyn, yr argymhelliad ola, dwi'n dychwelyd i Covid yma a Brexit, a mae hyn yn holl bwysig, dwi'n meddwl, ein cymuned y Cymraeg ni.
dim ond mewn canran gymharol fach ohonyn nhw, mae hwn yn broblem. Mae'n broblem y hyd yn glan yn ni ac yn ein hardaloedd trefistraidd a mynyddig ni. Ond mae'n gen ni dalpio hir o cymuned y Cymraeg, Sir Gyferfyn diwydiannol, Gorllewin Morgannwg, Canol Sir Fôn, Arfon, Pefeddwlad Ceredigion, lle mewn gwirionedd dydy hyn ddim yn gymaint o issue ag yma hi mewn llefydd eraill. Dwi'n argymell, sech hynny, bod Covid a Brexit yn fygythiad uniongyrchol i'r Gymraeg fel iaith gymunedol, a dwi'n argymell wrth y Comisiwn, wrth y Llywodraeth, y Llywodraeth yma, neu'r Llywodraeth nesaf, ei bod nhw yn sefydlu comisiwn. Cwrdd comisiwn yn golygu ymchwiliad swyddogol i edrych ar dynged y Gymraeg fel iaith gymunedol yng Nghymru yn sgil Brexit a Covid, ac i lunio argymhellion mewn polisi gyhoeddus yn genedlaethol ar gyfer hynny. Ac wy'n croesawu y gynhadledd yma am y rheswm yma, mae'n rhan o drafodaeth mae haid yn ei chael yn hynny y beth. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti, Simon. Dwi'n sylweddoli bod hwnna wedi bod yn dipyn o her i gyfleu yr holl ymchwil gwerthfawrwydd ti wedi gyflawni yn yr adroddiad o fewn cwta 20 munud, a dwi'n ddiolchgar i ti am wneud hynny. Mi soniais ti bod hwn yn fater sy'n angen trafodaeth ehangach, ac yn sicr mae yna gyfle i hynny ddigwydd heddi. Mae cwestiynau wedi'n cyrraedd ni a fyna i gofyn wyt ti'n yn y man. Ond fe nodau hefyd bod yna 2 neu 3 papur arall y pnawn yma yn bwriadu cyffwrdd â'r testyn hwn, a dwi yn rhagweld bod yna gyfle i bobl drafod a rhannu syniadau yn y blwch chat yn ystod y pnawn wrth i ni fynd yn blaenau. Ond i droi at y cwestiynau sydd wedi dod i law, Simon, falle allai yn gyntaf gyd fynd ar ôl cwbl o bwyntiau mae Gwenllian wedi codi, sef mae'n diolch i ti am y cyflwyniad, ond hefyd yn nodi, ydy codi treth trafodion tir yn debygol o symud neu adleoli'r broblem, gan olygu bod yr ardalodd lleol hynny, ble mae ail dau'n broblem, yn cynyddu wrth i darpa berchnogion geisio osgoi'r treth. Mae hefyd yn nodi bod tai wedi neilltuo i weithlu amaethyddol yn unig yn bodoli, sydd yn beth da mewn ardaloedd gwledig, os yna gynsel defnyddiol yn hynny tybed. O ran y cwestiwn gyntaf, mae yna risg. Wedi dweud hynny, pan mae rhywun yn edrych ar y sefyllfa Ail Gartrefi, mae'n hynod leol. Mae'n hynod leol pan ydych chi'n edrych y map. Hynny yw, ymhoffmadog yn unig yn y pentre dwi'n byw yn efo both y gest, mae o feiti 30-40% o Gartrefi yma yn Ail Gartrefi. Dach chi'n mynd mewn i ganol hoffmadog, a mae nifer yn gostwng, felly yn sylweddol iawn. Mae gennych chi 40% yn Abertawe, ydych chi'n mynd mewn i ganol llun, ac mae nifer yn cwmpo yn sydyn. Felly, dwi ddim yn meddwl y bydde cwbl o'r farchnad yn cael ei throsglwyddo fel yna, oherwydd dwi'n meddwl bod pobl yn anelu at rhai cymunedau penodol iawn. A deud y gwir, beth dwi'n lled-obeithio pe bawn ni'n gallu cael pecyn at ei gilydd fel hyn, ydy byddwn ni'n mae'n peth cas i weid wrth ein cyfeillion yn y wlad drws nesaf, ond da ni ddim yn gyfrifol am bolisi cyhoeddus yn Lloegr. Mae farchnad yma yn bodoli yng Ngwledydd Prydain, a beth da ni eisiau gwneud ydy gwneud y farchnad falle yng Ngorllewin a Gogledd Cymru, lle mae broblem yma yn benna, o bosib yn llai atyniadol nag y mae hi dros y ffin. Ychydig y dystiolaeth sydd, mae pobl yn anelu at dod i wyneb er enghraifft yn benodol. Maen nhw'n anelu at cael ail gatra, dwi'n credu, rhywle yng Ngwledydd Prydain. Ond dwi'n derbyn y gofid, ateb gonest i hynny yw dyn ni ddim yn gwybod, byddwn ni angen monitro peth ac os di peth yn mynd i gyfeiriad penodol a newid y polisi. O ran tai, o ran dosbarth amaethyddol, ydy, of course, mae pethau felly yn berthnasol bob tro i'r drafodaeth am unrhyw fath o perchnogaeth a modau lleol, a dwi'n argymell yn fy drofiad. Yn y cymunedau sy'n cael ei theithio gen Ail Gartrefi, y dylsyn ni fod yn cyflwyno amod perchnogaeth leol. Ddim yn gyfan gwbl anhebyg i beth sy'n digwydd o ran cytundebau 106 mewn meysydd eraill. Diolch i ti.
Mae yna gwestiwn arall wedyn gan Lindsay, mae hi hunan yn byw yng Ngheredigion, a mae'n sôn mae'r heriau mae hi yn i'w gweld ar stepyn i drws, ond mae'n gofyn wedyn pryd gafodd y data ar gyfer yr adroddiad i gasglu. Tybed a fydde'r data yn dangos ystadegau mwy erbyn hyn, a hynny mewn ardaloedd sy'n llai arferdirol fel Llandysul. Mae hi'n teimlo bod angen fwy o rym yn lleol i reoli'r argyfwng tai, a mae hwnna'n rhywbeth wyt ti wedi gyfeirio ato fe'n dos Simon. Mae data yn eitha diweddar y deud y gwir, oherwydd nes i aros nes bod adroddiad Gwynedd wedi cael ei gyhoeddi cyn cyflwyno hwn. Dyna fy'r rheswm, deud y gwir, oedi am ychydig fisoedd, achos mae rhaid i chi cael cydlynedd rhwng y ddau adroddiad mwyn i fe gwneud synwyr. Felly, dyn ni'n sôn am data o 2019-2020 i bob pwrpas, diweddar iawn, ond heb y bosib, heb y data dros y ha. Dwi'n gyfarwydd iawn hefo'r yr adroddiadau anecdotaidd o gefn gwlad am hyn, ac wrth gwrs dwi'n byw mewn pentre lle mae hyn wedi bod yn digwydd hefyd, felly dwi wedi weld o. Ond hyn o bryd, data anecdotaidd di hynny, dwi'n credu bod i'n gwneud gwahaniaeth mawr i fy argymhellion y deud y gwir. O ran y gweithredu yn lleol, mae rhaid i ni weithredu'n lleol. Mae rhaid i ni canfod y cymunedau lle mae hyn yn broblem, a mae rhaid i ni gweithredu mesurau lleol yn y cymunedau hynny, a mwyn gwaredu y twf yma trwy dulliau trethiannol a chynllunio. Ond allwn ni ddim wneud hynny trwy Gymru gyfa. Felly mae rhaid ni targedu cymunedau fel y rhai ydych chi'n sôn amdano nhw yng nghefn gwlad Ceredigion, er enghraifft. Diolch i ti. Mae sylwadau yn dod mewn, dwi'n credu bod nhw'n gwestiynau yn ei hunan, so byddwn ni'n argymell gymryd golwg ar heina, Simon. Ond falle byddwn ni'n gofyn i ti wrth i ni gloi, yr argymhelliad cyntaf sydd gen ti ynglyn â ffurfio fframwaith. Sut fydde ti'n gweld honno yn cael ei gweinyddu os lygu ti, a sicrhau bod ti'n cyflawni'r hyn wyt ti'n ei argymell? Wel, mae Llywodraeth Cymru yn creu polisi cenedlaethol, mae Llywodraeth sydd wedi cael ei hethol yn ddemocrataidd, dyna di swyddogaeth i. Felly mae hi'n dweud yn y bôn bod mewn misydd trethiannol a cynllunio gwlad y ffyr, bod ni'n caniatáu gwneud y pethau cynlynol. Dyn ni'n caniatáu codi treth trofodiad y tir o hyd at 400. Dyn ni'n caniatáu i chi wneud hyn a hyn yn fater o ganiatad cynllunio. A wedyn mae'r penderfyniad i wneud hynny, naill ai'n cael ei weithredu gen Llywodraeth Cymru, trwy ddefnyddio mincnodau gwrthrychol sy'n digwydd mewn sawl maes o ran polisi gyhoeddus, neu wrth gwrs bys y grymoedd yma yn gallu cael ei dirprwyo i gynghorau sir, a wedyn byddwch chi'n cael sefyllfa wedyn, beth dyn ni ddim isio ydy bod cyngor Torfaen yn enghraifft a cyngor Gwynedd yn dechrau cael thrai gyhoeddus ynglyn â beth i'w wneud, pan dyn ni'n gwybod bod gen Gwynedd 5,000 o Ail Gartrefi a Torfaen 7. Chymod, sut ydych chi'n cael polisi sydd yn gallu delio hefo fwy sefyllfa yma? A'r ateb amlwg ydy rhoi cyfle i Torfaen i beidio gwneud rhai pethau, a rhoi cyfle i Wynedd wneud pethau eraill. Felly, Llywodraeth Cymru sydd yn gosod y fframwaith genedlaethol, ond wedyn mae cynghorau sir wedyn yn gwneud y penderfyniadau. Mae hynny'n digwydd, of course, o ran y premiwm treth cyngor a hyn o bryd. Mae wedi cael ei datganoli os liciwch chi oddi mewn i Gymru. Felly, yn y bôn, dyna yw prif drywydd fy argymhellion. Fel yna, da ni angen bod yn gweithredu yng Nghymru, ond o lefel mwy eang. Diolch i ti. Diolch yn fawr iawn i ti, Simon, am fwrw ati heddi i rannu canfyddiadau ac argymhellion dy adroddiad ti. Ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr, a fel wedes i, mae yna gyfle i bobl drafod ymhellach nawr ar ôl cino, yr union destun hwn, a nifer o bethau eraill wrth reswm. Ond am y tro, newn ni gymryd egwyl dros gino a fyddwn ni nôl yma erbyn 2 o gloch ar gyfer y Comisiynydd Iaith, a dwi'n mawr obeithio y ddowch chi nôl ato ni bryd hynny. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i chi am y trafodaethau trwy'r bore. Maen nhw wedi bod yn galondydd na rhaid dweud. Hwyl am y tro.